Bradley ydw i. Ashleigh ydw i. A ni'n disgyblion mewn chweched yn ysgol John Bright. A dwi wedi gofyn chi ddod yma heddiw i siarad efo fi hogia, achos rydych chi yn gantorion o fri. Rydych chi wedi ymuno efo cwr meibion hen Golwyn. A sut brofiad mae hwnna? Brofiad arbennig o dda. Os yna'n hefyd fo, dwi wedi ymuno efo'r cwr efo gilydd i pethau fel canu yn yr Stadiwm Millenium blwyddyn diwetha mis Tachwedd. A ni'n sioes yn Gymru a'n Lloegr hefyd. A mae'n just profiad arbennig o dda i wneud allan yr ysgol, yn ogystal â jyst wneud ar y cyfan. Beth wyt ti'n meddwl ydy'r profiad gorau, Ashleigh? Beth am y stadiwm? Beth am mynd i ganu yn y stadiwm y Millenium? Oedd Cymru'n ennill y diwrnod? Cymru oedd yn ennill. Oedden nhw yn ennill? O, arfer. A beth, ti hefyd, Bradley, ti'n wedi ymuno efo cantorion Colin Jones? Hefyd, ia. O'n i'n mynd i ymuno efo'r cantorion Colin Jones yn mis Ebrill, blwyddyn yma. Ie. A da ni'n gwneud y cyngar gyntaf yn Fenyw Cymru, mis nesaf, a Tachwedd, chweched, dwi'n meddwl, saith. A ni, rhaid ni gyd gofio dod i weld chdi. A da ni'n mynd unwaith ato i lawr i'r Gaerdydd i wneud yr gêm rygbi. Ni'n canu efo'r cwr Braethoniad a cwr Brywaled, dwi'n meddwl. O, braf iawn. A beth am Vancouver? Beth sy'n digwydd efo Vancouver? Blwyddyn nesaf, yn posib. Ia. Dwi'n mynd i Vancouver i canu efo'r cwr. So ni wedi cael gwahoddiad i mynd i canu efo'r embassy, felly grŵp Cymraeg sydd yn byw yn Canada. Vancouver, ie. So mae yna cwr yn Vancouver sydd yn canu hefo ni. Ie. Hynna'n profiad efo ni go dda. So sut dylanwad fysa chi'n dweud mae siarad Cymraeg wedi cael ar eich bywyd chi? Wel, just siarad Cymraeg allan yr ysgol, just yn hwn. Ie. Ie, achos ar y swyddi fi, dwi'n cael llawer o cwsmeriad sy'n dod BHS. Mae iafrif ohonym yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf, so da ni'n defnyddio'r siarad Cymraeg efo fo, efo hi o nhw, so ni'n gwisgo badge sy'n dweud bod ni'n siarad Cymraeg os da chi isio. So mae'n ofyn fi yn Saesneg a dwi'n dweud, o'n i'n siarad Cymraeg, mae'n cael sioc o wastad amser. Siarad Saesneg am pobl. A mae'n just strange, a mae'n gret i ni. Ie, mae'n helpu siarad efo'r mwy o pobl. Ie. Mae'n gret. Mae'n ddim lot o pobl yn Llandudno sy'n siarad Cymraeg. Maen nhw yma. Mae'n anodd ffeindio nhw weithiau. Ie, so dyna pam. Pan ni'n ffeindio fo, mae'n just gret i siarad Cymraeg efo pobl. Wel, diolch fawr iawn i chi am ddod yma i siarad efo fi. Da ni'n falch iawn ohonoch chi, cofio.